Genesis bung som ni panga nupui dang laka Abraham fa te tin Abraham chuan nupui dang anaya aming chu keturini a tin ani chuan Zimrana te Zoksana te Medana te Midiana te Isbaga te Suaha te arin saka tin Zoksana chuan fapa Sebale Dedana anaya tin Dedana fapa te chu Asurima te Letusima te Leumima te annia tin Midiana fapa te chu Efa te Efera te Hanoka te Abida te Elda te anni chung zong zong chu Keturifa te annia tin Abraham chuan ani zong zong chu Isaka pe a mei ho fapa te ro chu Abraham chuan lom man te pe a tin ama aladam lai nge chuan afapa Isaka hne na ta chu khochakrama chuan akalbo tir ta hloma Abraham thi thu tin Abraham dam chung chu kumza le kumsom sari le kumnga ani a tin Abraham chuan athlara wa tha a lua kel sam trovek putar tak tar kona damin athia achipui te hna chuan hruain a omveta a tin afapa Isakale Ismaela chuan hitmi Zohara fapa Efronalova Mamre zona Makpela puka chuan an phum ta a chulo chu Abrahaman hetha thla telaka aliani chuta chuan Abraham chu an phuma anupui sarinen khan tin heti hiani a Abraham thi nuwa chuan pathianin afapa Isaka chumala soma tin Isaka chu birla hairoi kenga chuan a oma Ismaela thate tin heng hi Abraham fapa Ismaela sariboi nu ai kuptami Hagarin Abraham arin saka thate chu anni heng hi an ming theule an thate ang zelin Ismael fapa te ming chu ani Ismael fapa upaber chu Neboyat ani a anauti chu Kedarale Abilale Mipsamale Mismale Dumale Masa ani a Hadadale Tema Zatura Nafisale Kedema ani boka chung chu Ismael fapa te ani a chung chu an khuang zele an ria bukang zelin an mingzia kani a an chiang zel chuan lal som le pahni ani a tin Ismael dam chung kum chu he hiani kumza le kumsom thum le kumsari hi tin athara wa thla a athia achipui te hna chuan hruain a omveta a tin afapa te chu Havila ramatangin Asuria ram panjongin Aikupta ram zon surthlingin an oma an unaw zong zong te pa chuan an oma Esavale Jacob pian thu tin heng hi Abraham fapa Isaka thla te chu anni Abraham chuan fapa Isaka neya Isakan padan aram rama Suriami Bethuel fanu Suriami Labana farnu Rebeki chu anupuya nei lai chuan kumsum limi ani a tin anupui chu achina wangin Isaka chuan lalpa hnena angin sak chiama tin lalpan adil na chu angai thlak saka ti chuan anupui Rebeki chu arai ta a tin anau pai te chu akuchunga chuan anin suala tin ani chuan hetiang ani si chuan engwangin nge kadam rengle atia ti chuan lalpa zo torin akalta a tin lalpa chuan a hnena I chula chuan chihni an oma ipum chunga tang nge chuan namhni anin thenang nampakhat chu nampakhat ai chuan achak zokanga tin a upazok chuan anau pangjok rong chu abolang atia tin anaw shina hun chuan ngaite achula chuan phir anlo oma tin amasazok chu asena sentur puan mul anga mul thupin alo chuaka ti chuan ahminga chuan Esava ansa a chumizowa chuan anaw chu alo chuak le a akutin Esava ke artui chu achel renga ti chuan ani minga chuan Jacoba ansa a tin Rebekin anma ni chu ashin lai chuan Isaka chu kumsom rukmi ani a tin naupang te chu anlo thang liana tin Esava chu sapel thiam tak miram wachal ani a Jacoba ero chu mini chu puan in lamte a ommi ani tin Isaka chuan asakisa ai thina wangin Esava chu angaina a Rebeki ero chuan Jacoba chu angaina zoka Esavan fa u ani na ashal tin Jacoba chuan englo achum koya tin Esava chu ramlama tangin alo honga achaw hlea
tin esawan Jacob a hne na chuan khongai takin iang lo sen chum koi ngei kha mi ai tir te khai ka chau e mai atia chuwang chuan ani a hming chu edoma anti ni tin Jacob a chuan ifatir ni na mi leitir zet la le atia tin esawa chuan ngai te ka thilek lek ani sia fatir ni na mai hi ka tan enge sotang atia tin Jacob a chuan ka hne na chia cham zet ro le atia tin a hne na chia a chama ti chuan a fatir ni na chu Jacob a hne na a hral tamaya tin Jacob a chuan esawa chu changle dailo chum koi a pe a ti chuan a ina a thowa a kalta a chutiang chuan esawa chuan a fatir ni na chu angai ne pani a thu kan chiarte ngai thatu te tan lalpan malsom ro se amen